Meet the next generation electrosurgical analyzer, the Fluke Biomedical QA-ES3. This all-in-one analyzer offers improved functionality, accuracy, and ease of use over its predecessor, the QA-ES2. The QA-ES3 collects all measurements including vessel sealing, high-frequency HF leakage, contact quality monitor, and output power distribution in single or continuous mode. It also measures cut and coag waveforms with either monopolar or bipolar outputs. The automatic power distribution feature allows automatic measurement of power, current, peak-to-peak voltage, closed load only, and crest factor. The addition of automation speeds up testing and helps reduce human error. At first glance, you'll notice the QA-ES3 has been redesigned to reduce the number of connections. All of the multi-purpose ports are accessible from the front, along with function keys and a selection knob. The large LCD screen is easy to read, and on-screen guides are designed to guide you through testing. When you pick up the QA-ES3, you'll quickly discover it's lighter than the previous version, 5.5 pounds lighter. Everything you need to test all critical functions of today's high-power electrosurgical units is either integrated into the design or included with the unit. Biomed brings the ProSim 4 to the location of the patient monitor and simply turns on the patient monitor, makes sure that the ProSim 4 is connected in place of the patient, which we have already done, and then at that point the time starts. We believe that you can do a go, no-go assessment of the patient monitor within 60 seconds. So we've responded to the cry for help from the clinical unit. We've responded, come up to the unit, we've connected our ProSim 4 in place of the patient. So ECG is connected, NIBP, an invasive blood pressure line, and we're ready to start. So because we think we can do this in 60 seconds, I'm going to set the countdown timer to 60 seconds and we'll begin now. I will choose IBP and 0, and now what I want to do is dial up my invasive blood pressure, 0 it. As soon as it tells me it's zeroed, then I can continue on. Back to home, hypertensive patient, start an NIBP reading. The alarm is sounding, and I'll silence the audible here just so we can talk over it. But the point is that we have triggered an audible and a visual alarm. We're measuring a blood pressure reading. We can already see that our simulated parameters of 120 beats per minute for heart rate, invasive blood pressure of 200 over 160 is already being displayed. We have good waveforms for normal sinus rhythm at a very high heart rate. And when the NIBP is finished, when we get our cuff blood pressure, we're done. Done. We have completely assessed a go, no-go of this patient monitor. We've seen audible and visual alarms. We've seen that our heart rate that we're simulating is exactly the heart rate being displayed. We see the ECG rhythm is the rhythm that we're sending. We see the invasive blood pressure channel that we're sending blood pressure information across shows the right values and a good waveform. We're seeing that the cuff blood pressure reading is exactly what we were simulating, and all the alarms and everything, this gives us a pretty good determination that there's nothing wrong with this patient monitor. The power of a simulator as simple as the little ProSim 4. The newest member of the ProSim family. The scenario that we're going to talk about today is one that happens every day in the medical facility or hospital, where you get a call from the clinical unit. The oximeter is not working on some medical device. So you grab your spotlight and you go up to the clinical unit. In this case, we find the device turned on. It's a defibrillator, and we will turn on our spotlight SpO2 functional tester, wait for it to go through its self-check, and we will then connect the oximeter sensor from the medical device, and we'll watch this bar down at the bottom. It's called the signal strength bar, and you can see that it has a good signal.
and you will begin to see the display on the screen of the defibrillator. Now, testing this functionally really quickly is just a 4-button push. We're going to go to our custom setup and go to custom 3, which is programmed for a patient with a high heart rate and a high O2 sat. You can see it sets off the high limit alarms, which is exactly what we want it to do. We'll watch till the oximeter reading and the heart rate settle. And then we'll move to custom 2, which is a normal patient. We want to let the alarms continue to sound because the normal conditions will let them silence on their own, an important part of the functional test. Again, waiting for those to settle, and then we'll simply push one more time for our hypotensive patient with a low O2 saturation, low perfusion, and you'll see the alarms will sound again, this time on the low end. And again, we'll wait for the readings to settle. And we'll push one more time to get back to a more normal reading so the alarms will quiet once more. And there we are. You've tested 90% of it in right around 30 seconds. The SpO2 Functional Tester, Spotlight, the newest member of the ProSim family. Un cabezal que esté en perfecto estado, vamos a observar mientras lo colocamos aquí para que vean se tiene que resetear a 0 y vamos a ver la salida de este. Como podemos ver, él tiene que dar entre 8 y 12. Este da 8.9 y eso indica de que este cabezal está correctamente calibrado. สอบเทียบนะเครื่องทุก IDFO ขั้นแรกก็ทำการต่อเซตครับต่อเซตนะครับให้เริ่มต่อเซตทางขวามือนะครับขวามือมีลูกเปิดฝานะครับแล้วก็เอาสายเข้าอันนี้เผื่อไว้ประมาณสักด้านนี้นะครับเผื่อไว้ประมาณสัก2 มิลนะครับสายด้านนี้ก่อนอันนี้มือเดียวจะดูยุ่งยากมากตัวนี้จะไม่มีปีโฟนะครับช่องปีโฟไม่มีอันนี้ก็700นี่สามารถใส่ได้เลยใส่แล้วดึงหัวดึงท้ายนิดนึงนะครับแล้วก็ปิดได้จากนั้นเปิดเครื่องนะเปิดเครื่องเสร็จก็ทำการแอดจัดนะครับค่าโฟเลต100นะครับทีนี้กดปุ่มเมนูครับถัดจากปุ่ม power ครับอันนี้คือปุ่มเมนูกด1 ครั้งนะครับแล้วก็หมุนทวนเข็มของปุ่มนะครับจนขึ้นขีดนะครับจากนั้นก็กดปุ่มเมนูนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหน้าจอ100จะขึ้นนะครับจากนั้นก็กด start ได้เลยนะครับอย่าลืมเปิดวาล์วนะครับตรงนี้เปิดวาล์วตัวเซตอัพทีนี้ในหน้าจอปกติของ IDFO นะครับแล้วก็สามารถอันนี้คือปกตินะครับเซตอัพเข้าไปเลยครับ Enter ตอนนี้จะ Test 4 ก่อนนะครับ Test 4ครับก็ทีถ้าเป็น700รุ่นนี้จะไม่มีการต่อ P4 นะครับ P4 จะอยู่ข้างหน้าจะไม่ได้ต่อใช้แต่ถ้าเป็น LM800 เนี่ยเราต้องต่อนะครับจะมีช่องให้เสียบอยู่เดี๋ยววิดีโอถัดไปจะเป็นการเทรนของ PM ไป
วิชั่นปั๊มของอินซูโมนะครับรุ่น TE-LM 800นะครับที่พูดไปนี่ก็พูดระหว่างรอทางน้ำขึ้นออโต้สตาร์ทนะครับแป๊บนึงตอนนี้ก็ก็คงจะแจ้งเตือนให้ออโต้สตาร์ทได้นะครับมาแล้วครับน่าจะเกิน20 วินะเมื่อออโต้สตาร์ทมาก็กด Enter ไปเลยครับ Enter ครับเราจะมองในลักษณะของกราฟนะครับเพราะมันจะทำให้ง่ายต่อการบันทึกย้อนกลับมาครับแล้วก็มาที่กราฟแล้วก็ Enter ช่วงนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก30 วิถึง1 นาทีหรือ2 นาทีนะครับอันนี้ก็เฉลี่ยซะได้ที่1 นาทีก็ประมาณสัก95สามารถบันทึกค่าได้เลยนะครับ95ก็มาบันทึกค่านะครับตัวนี้คือ63นะครับแล้วก็ Enter ไปเลยครับแล้วก็ไปที่ Occlusion นะครับแล้วก็ Enter นะครับก็รอสักแป๊บนึงก็จะขึ้นให้เรา Start ได้เพื่อที่จะเข้าสู่เทปEnter ได้เลยครับ Start ขึ้นมาจะดูง่ายอันนี้ก็สามารถดูได้เลยนะครับที่ Pressure ตัวนี้กำลังขึ้นนะครับส่วน Peak Pressure ค่าที่เราจะต้องจดก็คือค่า Peak Pressure ครับตัวนี้กับ Time of Peak นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเครื่องมันจะลองก็สามารถโดยเฉลี่ยครับ30 นาทีถึง1 นาทีนะครับตอนนี้34 วิค่า Occlusion มาตัวเครื่องก็จะขึ้น lower occlusion นะครับส่วนตัว infusion tester พวก AD4 ก็จะขึ้นนะครับตรงนี้ pressure มันก็วิ่งปกติอยู่แต่ตัว time ก็วิ่งไปเรื่อยๆแต่ peak pressure ก็คือค่ามันจะโฮนไว้ที่531นะครับตัว time of peak ก็อยู่ที่34ค่าที่เราต้องจดก็คือ531ในวงเล็บ34นาทีคือช่วงจบก็จะปิดวาล์วครับปิดวาล์วตัวนี้ก็ stop alarm อยู่ที่ลูกศรนะครับตัวกลางแถวบนนะครับกด1 ครั้งแล้วก็สามารถออฟเครื่องโดยการกดแช่ไว้นะครับเป็นทีนี้เราก็จบโปรแกรมตรงนี้โดยการกดลูกศรไปเรื่อยๆนะครับไปที่ end นะครับแล้วก็ enter นะครับแล้วก็กด save ซึ่งเครื่องมันเซฟไม่ได้แล้วเพราะไม่ได้ต่ออุปกรณ์นะครับก็เข้าหน้าจอปกติเครื่องนี้ก็สามารถถอดออกได้ครับ